Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pencinta dakwah yang baik. Konten kami adakan beberapa perubahan untuk perbaikan. Semoga semakin bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa beza Yahudi dengan Israel? Nabi Ibrahim alaihissalam punya anak namanya Ishak. Ishak punya anak namanya Yakub. Yakub punya nama dua, yang satu Yakub, satu lagi Israel. Maka anak cucu cicit keturunan daripada Yakub disebut dengan Bani Israel. Maka kalau ada orang berdoa, ya Allah, laknatlah Israel, kata Yakub, aku tu kata Yakub. Jadi kalau ada orang melaknat Israel, kita tanya, yang awak maksud Israel ni siapa? Nabi Yakub ke? Tidaklah, manalah mungkin saya melaknat Nabi Yakub, dia Nabi. Jadi siapa yang awak laknat? Yang saya laknat negara Israel. Itu maksudnya. Oh, jadi Israel itu nama Nabi Yakub, ya? Kalau gitu, Ustaz, anak saya lahir esok saya bagi nama Israel. Secara sejarah tak salah. Sebab makna Isra artinya abdun. Allah. Israel Abdullah. Sama dengan Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Somad. Mana yang Abdullah? Hamba Allah. Elok, tak salah. Israel, Israel, Mikael, Israel. Bukan El, Ustaz, El. Itu beza tulis saja. Israel, Bani Israel, ya Bani Israel. Wahai anak cucu keturunan Yakub. Yakub ni punya anak namanya Yusuf. Yusuf ni punya saudara kandung namanya Yahuza. Cucu cicit keturunan Yahuza ni itu disebut dengan Yahudi. Kenapa mereka tak sebut negara dia Yahudi? Kenapa dia sebut negara Israel? Kalau disebut Yahudi, tak semua Israel masuk. Tapi kalau disebut Israel, Yahudi masuk. Saya Yahudi, berarti anak cucu keturunan Yahuza saja. Bagaimana dengan keturunan Lewi? Bagaimana dengan keturunan Musa? Bagaimana dengan keturunan Harun? Tak masuk. Bapaknya keturunan Yahuza. Tapi bila disebut Israel, maka semua anak cucu. Yang 12 itu. Idrib bi'asakal hajar, pukulkanlah tongkatmu ke batu. Famfajarat min husnata asyrata aina, memancar 12 mata air. Kenapa 12 mata air? Sebab anak Yakub itu 12 orang. Itulah mengapa mimpi Nabi Yusuf menengok 11 bintang. Inni ra'aitu ahada asyara kaukaba. Malam tadi aku bermimpi melihat 11 bintang. Kenapa 11? Tapi katanya 12. 11 saudara dia, 12 dengan dia. Wasyamsa, matahari, wal qamar, bulan, ra'aituhum li sajidin. Tadi malam aku bermimpi melihat 11 bintang, satu matahari, satu bulan bersujud kepadaku. Apa arti mimpiku itu wahai ayah? Apa jawab ayahnya? La taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Jangan ceritakan mimpimu itu kepada saudaramu. Fayakidu laka kaida. Nanti mereka akan membuatkan tipu muslihat. Mereka tak senang kalau saudaranya ini lebih hebat daripada yang lain. Dengki, hasad, busuk hati. Maka mereka tahu ayahnya lebih sayang kepada Yusuf. Mereka bawalah saudaranya ini. Kami nak bermain-main saja ya. Manakala dibawa, mereka masukkan ke dalam fi ghayabatil jub, di dalam perigi. Lalu selepas itu mereka pun balik membawa bidamin kadzib, damin darah kadzib, dusta. Darah dusta maksudnya baju yang sudah dilumuri dengan darah kambing. Lalu mereka pun menangis dengan air mata. Air mata kalau bohong namanya air mata buaya. Kenapa tak air mata ayam? Kenapa air mata buaya? Sebab bila kita berpeluh,
Ini kulit kita ni ada lubang. Kita kepanasan, kita berpeluh, keluarlah peluh dari lubang-lubang jangat kulit kita. Tapi buaya tak ada lubang kulitnya. Bila dia berpeluh, keluar dari mata, maka disebut dengan air mata buaya. Jadi kalau ada orang menangis, tengok, mungkin dia tak ada lubang peluh. Menangislah mereka mengatakan, wahai ayah, saudara kandung kesayangan kami itu sudah dimakan. Akhirnya menangis sedih Nabi Yakub. Yahudi, Yakub, anak cucu, anak Israel itu adalah orang yang hasad, dengki, busuk hati, penipu, pembohong. Ayah kandungnya aja dia bohong, apalagi United Nations. Ayah kandung aja didustai, apalagi lah kita. Jadi bila ada orang mengatakan insyaAllah Palestina akan berdamai, kenapa? Kita dah ada buat perjanjian dengan Israel. Ini orang belum baca Quran, belum mengaji di Masjid Sultan Ahmad Shah Sungai Isap Kuantan. Sejarah lama mereka penipu, pendusta, pembohong. Lalu kemudian Allah kirimlah banyak nabi-nabi kepada mereka. Yahudi itu hebat. Tengok, nabi-nabi banyak. Dari mula Nabi Ibrahim bercabang dua, dari Sarah Ishak, dari Hajar Ismail. Di Arab dari Ismail tak ada nabi, sampailah kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi daripada Ishak nabi, Yakub nabi, Yusuf nabi, lalu kemudian Lewi punya anak keturunan, Musa nabi, Harun nabi, lalu pula dari sebelah sini lagi ada lagi Daud nabi, Sulaiman nabi, Zakaria nabi, Yahya nabi, Isa nabi. Ini Arab, ini Yahudi. Hebatlah Yahudi lagi, banyak nabi-nabi. Begini cara berfikirnya. Kita bertetangga, berjiran, berkawan. Saya dengan jiran saya. Di rumah saya nih, setahun hanya sekali saja datang tabib, doktor. Sekali. Tapi di rumah kawan saya ini, spesialis gula, spesialis jantung, spesialis otak, spesialis tulang. Kira-kira rumah siapa yang hebat? Rumah dia hebat. Sebab apa rumah dia hebat? Sebab banyak doktor datang, hebat-hebat, PhD, profesor datang. Tapi sebenarnya rumah dia ni banyak profesor datang sebab banyak penyakitnya. Rumah saya ni cuma satu saja, kerana tak ada penyakit. Di tempat kita, negeri Melayu, tak perlu Allah kirimkan Nabi, cukup dengan ulama-ulama saja sudah cukup. Wali-wali Allah saja dikirimkan Allah, sudah selesai. Kerana kita orang lembut, orang baik, orang bermurah hati. Manakala datang ulama ke negeri Melayu, semua orang Melayu bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Melayu tanpa Islam hilang menya, tinggal layu. Tak ada. Kalau dah disebut Melayu, pasti Islam. Orang yang tak Melayu, bila dia masuk Islam, dia pun dipanggil Melayu, kerana Melayu adalah Islam. Yahudi tak. Mereka tak mahu beriman kepada Nabi Muhammad SAW sebab mereka menginginkan nabinya itu mesti Yahudi. Manakala datang nabi itu Arab, dia tak mahu. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Ketika datang nabi yang mereka sudah kenal sebelum lahir, mereka sangka nabi yang datang itu keturunan daripada Ishak. Rupa-rupanya nabi yang datang itu keturunan daripada Ismail. Mereka tak mahu. Dia tengok nabi yang datang mana? Dari keturunan Ismail. Kita tak pernah mensyaratkan nabi. Saya belum jumpa lagi orang, Ustaz, saya tak nak beriman kepada Nabi Muhammad sebab dia Arab. Saya nak nabi yang orang Melayu, pakai keris, pakai songket, pakai tanjak. Tak ada. Kita bersyahadat dengan para ulama,
dengan para sayyid, dengan para habaib yang datang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kita ni lembut hati untuk menerima dakwah Islam. Yahudi tak keras hati. Kurang hebat apa lagi Nabi Musa alaihissalam, Nabi yang paling kuat, Nabi yang paling hebat, disuruh Allah untuk menyelamatkan daripada tekanan, serangan, permusuhan Fir'aun. Maka Nabi Musa menyelamatkan mereka. Jumlahnya kata Imam Ibnu Katsir 600.000 orang. 600.000 orang dibawalah bersusah payah oleh Nabi Musa dari Mesir menuju Palestin. Kita kalau dah ditolong orang, apapun yang orang lakukan kita ikut saja. Sami'na wa ata'na. Tapi Yahudi, apa kata pepatah orang Melayu tentang orang degil? Diletak di belakang menanduk, diletak di hadapan menyipak. Pintar tak terikut, bodoh tak terajar. Berjalanlah mereka dalam perjalanan dari Mesir ke Palestin. Dalam perjalanan itu panas. Mereka mengadu, Musa, panas betul lah hari ini, cuba engkau berdoa pada Tuhan. Kata Nabi Musa, ya Allah, panas betul. Allah kabulkan. Wa dhallalna alaikumul ghamama. Kami payungi kamu dengan awan sejuk. Mereka berdoa. Bukan dia minta lagi, Musa, lapar pun tak perut. Cuba engkau berdoa pada Tuhan. Nabi Musa pun berdoa, ya Allah, bagi makanan. Apa kata Allah? Wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Kami turunkan makanan dari surga, manna dan salwa. Kita kalau lebih bagi orang makan, terima kasih banyak, sedap tadi, Masya Allah, walaupun tak sedap, nak senangkan hati orang. Dia, apa balasan dia kepada Nabi Musa? Ya Musa du'u lana rabbaka. Wahai Musa, tolonglah engkau minta kepada Tuhanmu, yukhrij lana min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Tolonglah bagi sayur-sayur bakal yang ada, wa fumiha bawang putih, wa adasiha kacang adas, wa basaliha bawang merah. Memanglah otak yang ini. Apa kata Allah Ta'ala? Atastabdiruna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Kenapa kamu meminta makanan billadhi huwa adna, yang kualitinya rendah, bawang putih, bawang merah, billadhi huwa khair, padahal ini makanan yang elok daripada surga. Begitulah permintaan mereka kepada Nabi Musa. Mereka pun berjalan terus, berjalan sampai di satu kampung. Di kampung itu ada orang menyembah berhala. Apa kata orang Yahudi menengok jembah berhala? Ya Musa, wahai Musa, Musa, kamu nak apa? Kata Musa, ij'al lana ilahan kama lahum alihah. Tolong buatkan kita Tuhan macam Tuhan mereka. Saya balik dari Maghribi tahun 2008, sampailah sekarang 2023. Dari mulai ujung Aceh sampai ke Papua, belum pernah lagi tiba jamaah tegak. Ya Abdul Samad, ij'al lana ilahan kama lahum alihah. Buatkanlah kita Tuhan macam Tuhan mereka. Orang kita kalau dia tak suka, dia pergi dia diam-diam. Dia tidak keras macam itu. Lalu kemudian kata Nabi Musa, Tuhan kita ni bukanlah personality, bukan hewan, bukan manusia, bukan pokok kayu. Dia tak berbentuk, tak nampak. Lalu kemudian apa kata mereka? Ya Musa, lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah. Kami tidak akan percaya kepada engkau wahai Musa sebelum kami menengok Tuhan itu secara nyata. Nabi Musa mereka buat macam itu. Apa lagi Abdul Somad? Itu perbuatan mereka kepada Nabi Musa alaihissalam. Lalu kemudian Nabi Musa pun diperintahkan Allah naik ke atas bukit Tur Sina. Wahai Harun, Rabbi syrah li sadri, lapangkan dadaku, wa yassir li amri, mudahkan urusanku, wahlul 'uqdatam min lisani,
buat bicaraku lancar, yafqahu qawli, supaya mereka faham apa yang aku cakapkan. Waj'al li waziran min ahli, berikanlah aku seorang penolong, Haruna akhi, saudaraku Harun. Harun, engkau duduk sini bersama orang Yahudi ya, aku nak naik ke atas bukit Tursina. Iyalah, kata Nabi Harun. Nabi Musa pun naik ke atas. Turun Nabi Musa, dia tengok apa yang dilakukan orang Yahudi. Mereka sudah menyembah lembu Samiri. Datang Nabi Musa, dia tarik janggut Nabi Harun. Kenapa kamu biarkan mereka ini menyembah lembu Samiri? Apa kata Nabi Harun? Ya benar ummah, wahai anak emakku. Dia tak katakan ya akhi, saudara kita, tapi dia ingatkan kita ni kan satu ummah. Ya benar ummah, wahai anak emakku. Innal qauma stad'afuni, mereka melemahkan aku, mereka mengancam aku, mereka menekan aku. Wa kadu yaqtulunani, hampir mereka membunuh aku. Begitu perbuatan mereka kepada Nabi Nabi. Akhirnya Nabi Musa meninggal dunia di dataran pasir Sinai, tak sampai ke Palestina. Yang melanjutkan perjalanan itu murid Nabi Musa bernama Yusha bin Nun. Mereka menyebutnya Joshua, Yusha bin Nun.